Good morning, good morning, good morning, my beautiful people. Samoa le tunu pele ya tatou. Tatou usufatasi mal pese. Fa afetai le atua. Le na tatou tupuai. Ina uana lo fafua. Ya te tatou umane. Ia pepe se. Alleluia fafetai. Ia pepe se. Alleluia fafetai. Ai matua I pisi ai loa male au ala. Oia we lo whao lai ua. Ka moi umi foi ia. Ia staule ale nei aso a. Hehehehe. Ia. Whaftai le tua. Tātou au le mai le nei tai au fau mātango fia tai au. Ilona lofa malona ngale lei. Ilana puipuinga. O lana leo leonga au tātou malo lo ia tātou muenga. Ia lea ua whawhawina le malosi. Ila tino. Mawhawhau ai sidi lea nganga. O lona lofa mutu vale lea ia tātou. E le mawhai. Ona ele mawhai ona mawhai Poa lava ka kostairi o tātou inga whaali le aso ma le aso Leia ona tātou si la fia le lei ma tātou loa Ia, e taimi tātou te se ai E taimi tātou te whai ain whai unga Whaale tonu ma le tatau Ai whawhetai le atua E le tu la fo ina I tātou E le tu la fo ina I tātou Lana whanau Ia E toi whatalofa tuai MUSS Ma LE FA'ASOA E le swafa manu malo Yesu Kiriso le nei tai au Whatalofa tuai I le pa ia ma le mamalu O Samoa le atu nu pele Mai lava Maunga te tele se ia pa ia lava Maunga iti Ta mama tina matutua Whawhetai Ila o tonga luenga Whaawau I lea aso ma le aso Tapo ia leo matou whanau Ia ele ngata I lea O le pa ia Le ainga sa le vi Le pa ia o tau sunga I whawhengainga tau langi O tau whale tua Ai maisa nofo halo Whawhetai tele ila mata whaioi whaawau I le aso ma le aso O le a O le tatalo lava lea mo I mātou whanau O tangata nu o Samoa Ia, bi ia le tua I lona anga le lei Whatalo whatfo I MUSS Ma LE FA'ASOA I wo mapa anga masani So o se Tafa lava le nei lalolangi o lo e lala mapapa au ai Ma lo le soifua Ma lo le langi mama O mai o tau Yes O lo tau fai tusa pe tātou Ia lo whamaleanga le o le tua Ia e ko ai loa Ma le pisa le awala kai au E ia so e sau e Makua ingao ngao ala awala Ai fo isi aso e sau makua I kumu aso Ia ui lea O toi whamanatu A whai e lunga le awala le nei tu la Ia Whai ma liau whaiva Whai ma liau whaiva O tasia ia o tau Ia tai au nei Te ala for fitu Ile tai au O le aso lulu Aso se fulu ma le lua o November.
Ele tausanga e lua afe. Lua se fulu ma le lima o Iawe. Walaka mai Kirisimasi. Wakafia alu Kirisimasi. Ya ai. Sa ifufuanga e alu le Kirisimasi. Paungia skausanga wale o aile malanga i Samoa. Ona ole suia inga o por kalame ale education na Malaysia ua sui mai ai talu na umar COVID le whakua sui rea on me masangi e masangi ku ua makoa o ngai a yang wali ai whakua e se mea o le mid February o ngā winga e a koa le masinga o kai Samoa ar kai mirangi wa koe sui mai ia wa koe sui mai por kalamela o ngā Malaysia a maka i kai misa o sa wa ia so ye a maka ia yang wali on melanga u makua i pupu wa ia le asoa o ngā kausanga ni ia ma le ala whako aku ua i Makou le aso luas fulu te sema ai koe i le early January pa umalo new year koe e lo maong ia al pirioka langa pisa i Makou i le fofua inga mal whapokala me inga o le kausang fau lea e mai o new students mo le kausang fau ia ale lava ona sai ia a tono o tu le fai unga kausang fau vave lo koe back to normal o ma singa le mea ia fainta leanga fuinga luenga mfe au te uvala au inai ia pole ala valfia lu Samoa ngi ia fa misi ngi kausanga au kausanga umau ke alu Samoa tau sanga umau ke alu Samoa ia le ala ua misi la lu fua ngi kausanga ai ongo sa i talosia i le ola man malosi ai o ya maki ia ata toi fofua ia ole atu na tfatanu ina ia Paulava. E maka ukia ia le mea lea sa mori mawina i lunga le penga kwhailangi ngai kai au. O ke iso le gala ai kai au o sa wale nguingula i pukofe i faforfale. O le kia ku Facebook so le wasala lau i lunga so le ia se sa wanga fasanga i se tasi tamaitai ngo manga wa hapia ku aku lunga kilipi ia ai awa foile avealo tanau nau ta ma mea la ai o taton e mawhai on tau maua i lunga o le Facebook o na ua matua ai share fa solo toa e so se tangata le vevele vavele alu le social media kasi arka e seanga sala lau fa solo akol mea o ke ronga ko ke lo ko ngo mai ka winga mau winga le Kiripina o le sawa ino se tasio tamaitai ya e lo posta tamaitai e postina fo ya jon postina e faisio ngaonga o ngayo inga sa fatino nei lo matua e matua stina ya ele ilo akule ele maua ku folinga ka kalenga sa sinei tamaitai ila lau papa sai le pa le fale le maia ai ka oke lo makua kalinga ia male makakui toli te ofa vo o te ofa uia i nei to inga sa wanga fa penei ole ale o sa fa masino ile mafuanga wa kele lo yai atona ese mafuanga te tau pe yai fo se mea onga u fatina nei tamaitai sa fai ia sa wanga ele al mela na ia ole
on me ala na ni e patino lava ile ainga ia malsilfanga le tua ai au tātou sila mata lelei inga yo inga whapene ai longa intina e mawhaina la tō whatina inani inga yo inga whapene o le sasa le lau papa sai lima mawai sai a ngai pā le whale ia ai whaisa unginga ai makua silo makua sori matua si neiti nana i whatina ina nei winga o keo fo iai oki karinga whai le ulu sole e onga i lau Vaai o e taona whai inga yo inga leo malo paha peo la tō maua ai tātou tala noa i le upu lea e tau mawhai lava tātou sa mo e pui o le saua aina o tina mata maitai e tele a ina tua ia i le tele o tama ia o ke lau whai akua mea pui tama le ai o le tangata lava tau ai ia whasalanga au angi kua se avango au lavangi kua se avango ai tātou mana tua fo'i le upo ale tuspa ia whai mai o tina pae male auri ai ato si sila mo tātou muli mau ina inga yo inga sa whaatino nei tina matua ia ke le lopo ai le singa nga whai mai whaale alofa o le sasa tino i le lau papa e langona al whanoa e langona al whanoa pe au tātou Vaai atu i tu ainga winga whapenei o le saua aina lava e tina mata maitai o isi tina mata maitai le foi sa tātou mo mawina i tālonga toa Samoa ia wa whaali e foi le mawhau o nisi foi o mawhine tu lau lava pa ia mana malu o tau tina mata maitai olo o au ke laungonga le iwa suma le iwa kesi ma le iwa pasenge o i lato i le mawhai o tina i le mawhai na lato whatina ina ngai inga whapene ai patino ala tala ina inga yo ina sa moli mawina sala lau lungo le ia talo whai ia sia tamaita ke rei lopo le almafuanga ai o tu ainga na ia inga yo ina whapene ia langona lava whanoa noa whai mai tātou o le atunu kersiano ia whai mai ia whaamamalu sa waino tina mta maitai ia o le moli mau atu inga yo inga whapene ia e langona lava le tia loto ma le whanonoa ona o ngai o inga lea o te poani mafuanga ele o istala MUSS Ma Le Fa'asoa o ngai o inga sa whaatino ai sala lau lunga lalangi ako ele ngā o kākou Samoa la o le makamakai ele ngā o Samoa o le makamakai o lea e moli mau mamai mo ia ele lalolangi ako whapea kāka kungu sori vai whainga lea whawhinga Samoa li whai mai whai o Samoa o le tunu o Kersiano e kakova ai e whainga li sori whea kuai fo aua kak whakuskusaka ko isi a kungu o peo a Amerika o isi a kungu i whafo ia kungu unga ia a kungu ke le pa o le a kungu e dominate e kangaka ese kangaka ese anga ngu ese kat kongunga au kako na tangata Samoa lava ia talo sia ai fai esi fufuanga malo pia whapea wala tō moli mawina leanga yo inga whapea ai tau fufo ilea tina sole ole ila uwa ai koe kwa makua si tina sole ia e sa oa au oi ngai kan melo le ole samunda li ie le kaofia lo fa au lai ia tato tarsia ia sinafo e mafine ua sawaina ia ai ke ofofoi tato tu ui lima o le tulafono
pe ia senga yo inga le manon malo e fatino ina walo pumong ya alo makoi la ko maua la ko Vaai la ko ton final tu suenga ia mau ai foi la ia se unga pole asala to fam sinonga e pe foi ia si uso le sa isa waina se tamaitit makongi faf ele ile vanga mauari ia ai mo lia leo ia tato tasia ia tato tu ia fam sinonga tu la fono ia pole afasela to na yo inga fatino ia e tusa ma ia asa wanga fa pene yo no tato ilo le sa man mafuanga pe no faiat o tele sopo lava i le mafuanga pe ni mafuanga ngonga ai e fa asina tonu lava lo ia mana totas inga yo inga sa fatino e nei tangata tolua ia pole lava lika ia tu lava tu la fono ai jole e ma lie fo ianga tendor mato sui tau va le tau vanga fa fini le ala uta pena join mato sui ngale pau le fa fini le qualify e tau vanga drag queen vanga le ka ko sa mo no fa online sila mai sa Oh my god. Aua le ere ka alo ase sil makosu tau va ol makosu tau va nga el Miss Drag Queen de la saungia kunge asa ko Vaai il pokko la ukenge nga vai pi e ma dia kerenge ko inga fa finyeson ole Makou ile ilo ai me mai le maso va coi fo oso ya lo fa ile o ka Makou ingo sia uma ka ngaka samo asa upe fa ale ke ka kaso ka Makou I o malo le ulu Makou I malo ale ulu Makou I fa o fa malo inga le ulu ia ko Vaai ia ele puleses ai ol Makou suinga le la ol Makou suinga le la saungi le kauvanga le la e kauvanga le la so fulval aso fulval ma singa ngai wa la fulval ngo ko kolo ko fam singa oi ngai afo e fa au ol Makou sui le I kauvanga drag queen Miss Drag Queen ia ole na o to silafia ia le tola ulanga mo le al famasinonga le asa afia ile unga ile mai Australia ia le sonna ia ele to tau fa ilo atu ai ole na ua fallinga mai ua ole na ua to tolo atu se ia ulia le asos fulvalu ole masina nei o November o longa winga as fululua o vas folk o vai aso fou le fallinga ngau ko kolo kuai tu sai maltar sanga le tua leo e tu atu se si vai aso e te tapena e la to mau e faisi te leo fai longa fesidi le o te nofo ma office le lava uia
po o iai se whamaoni i le taulumanga o le whamasinonga nei ia o aianga o kua kas awa o le o ila o le case lea o leala o kako leala kako iloa le whamaongi o le afionga i le acting commissioner le waiengai o le case lea lela ka e kaunga kulikuli maka i le mamalu le tunu o Samoa pe ia se whamaoni o le acting commissioner le ia nei ai sea le almea ofisili ai le anga ele koe kaufesili le ke leo aka ma clips ua uma o ngā lafo ma submit i le matanga ruenga a le tua leo ale fai mai koe ale koe karusanga koe ku excessive aso e kapenga i la koma o nofo mo mafau toli o ke la ngonga ele iso ona ta pena lava tau vai malai keslia nga Makou i kele kele arkilipi ia maka ia po evidence wa uma onga tauli maina ele tua aleo ale ko sa ka sanga fa me ko ku excessive aso ka pengai ia la ko mau o si mau ie le manga o ia o fesilinga o ke le fa msingo ile ai lo vinga la ukala tato tuli matai pe atangia mai i pe loa o i ya ka ke loa le fa maoni o le afoi o le acting commissioner le nge ai ele io o le taimi e fai unga i le sailinga o se komisina fou ale mtanga luenga o leo o le ale winga la ukala o le fo ke ngofo mo ku fesili ile saunga o kaulumanga i tala fo wangafi Faakanga ele tua leo ona whaawau pea ia le whaatino o le whaasalonga leo ngali ilea o lawa ave le whakanganga e uinga whai mai e sa ona toe a fea pe toe tautalangia ia pe toe a fia lava le ingoa le swafa o vai malai po le case mata upulea ini la whaasalonga ai au ngofo mo mafau mo Vaai aku ile ese senga o treatinga o kangaka ia atonu ai ona le ese senga o pulenga sai ai langa o loke iri kaka i le mea lea kakangi o longo lenga fai i se unga li ile o papa Vaa ma se ona fatua ya meilin o loke iri kaka e kele mea o le uminga loka kakala mai kua ai mako i ave i markuku unga malosi ua sa onga koe fai mai ngi lafa sa launga lunga social media ai ko ngofo ngi ka ko ngofo ngi ma differentiate ia ese senga o fasal launga ia papa Vaa ma le unga li ilia e makua i vala i singi lenga ngana e whaonga e papa Vaa ma eilo masa solonga ona ole kele nga sa mala mai e le usopo o tamai a papa Vaa or komsinga o leo sai ai kusa ua fai alfai ungar komsinga sai ai i le loko ki nga langa ele ngol pau ai lor mea kamalo lenga fai le fo inga makua i fai yang kuku inga ua whaasanga mai vai malai e makua i sasa mea le wha maongi male pio mea kakangi o longo sa whai lea la utula i mai la whionga i le acting commissioner lea ua whailang whai unga ang vesilia kua ia whamsingonga ai kalia mai le tua leo e mwhai ona whai whaau la whaasalaunga ai aua lava nei toi a whea le mata upu leo tanoina ia ole meanga e kawon ka ko mul ka ia lelei kawon mangal fa msingonga lea langa
e le ngaka inga whaakanga mai e le kua leo ngādi i lea e koe whai mai o longa winga. Po a lava la upu le mawhauwhau ia la sau. A le a whea ia mka ia keisi le walu. O lawa kuku ala ue atu. Lewa kuku ala ue e atu. Koe sau malesi mele o soi masa salonga kangaka. O le kele o kiripi maaka ua lewa o nga submit o ki o le kua leo. A le whai mai, koe ku waku se vai aso. Koe ka penga ila ko mau. Ia. Na o nai masa salonga. Na o nai masa salonga aia. Ai e ka kaunga makua i ka ko ai. Kuku a ai lelei. I le kulanga le la o iai. Le case lea. Ke i fo wa iai se limau a mea e oso a kuikua. Ai o i ka ko kei loai. Le wha maongi o le acting commissioner. Ai aua kaimingei. O lea e le sa ele i maua mai se. Ele i maua se ka ko commissioner folk. Ka commissioner folk. Ngai ke i fo ua. Ngai ke i fo ua fia le lei kau forfolan mawhale mai ka ko acting lei ai ngā o ngā piki lava. E whai ngā kā ia o ngā kat kong winga ka kongi ko inga kaka. Lea ngā ua lewa ke le ngā foi. Ngā lulua mai lalo. Om ka ngā mai lalo pu lenga ka ngaka nge yo. Le li mau a mea lea male malo makua lea ua lewa. Ua whaisi lewa o ngā lulua o longa winga. Ila ukala yang awa. Awangi kako kat kong winga. Awangi kako trusting a kele. Ke o kako va ai aku inga yo. Inga le whai kalminya i va pia folfolan mawhale mai. I te umalonga nga piki le. Mea lea se karusia pia wha pia e sisi mai fafo apalai. Lea nga ua whain kā koe kat kong. E le ma whai e kā kong kaka sa moang koe. Nga koe wha sa nga i mangei ka ngaka le wha maongi. Abuse le power. Abuse le power. Ia, al mea ngā ia pula ia ana fiongan ming star. Ia mamtanga mga pisasi o lo fito tonu yela fitfiding o komisina fo. Ai kat kong tatau talasia. Ai fa apea o lo fa maoni pea ia le fatinaina o le ngaluenga ale o tofia vem acting commissioner le kaminge. Fa awau. Ia wa ole mai kau aku le senga ole usolea. Ia malongo, olongo makua ile malama se kula fongo. Ia le mi ka aveva fili wai ya saki sau aveva ai o asau komsinga. Ole senga lan nga le fa ingai ona fai so manatu, fa ali so manatu. Nei te ua o kango fa kusa mai le ngari ile ya papa va ama ai a tonu o wa ole mai tau atu o le fionga ya fa masanga e fa singa mala tu la fono o longo makua i misi a koa kusa makua misi a koa e longo ngai lo makua ile ila fia se mea wa ile ila fia e longo se mea kasi kula fono Al mea le fiside akua ia lo malama lo tu la fono. La kula fongo malama. Ia ka kele kalangoi ka ko mesi la walu mai mau kai mi mai mau kupenga kongi ai. Pe koi fo mai mau kupenga kongi. Aka ko ngofum koi mau fa ka kala lo ki nga kele loko yang mea faisol. Makua iyo nga pulea fa sawa inga ia e ka sa mo nga ai maisea. Ka fa sanga kuanga ia male makakalai lai afo le lima o mea le fa kong ua mai longo i kua fafkai wat ese ai tato tarsia olo sa solo lava fai unga le tua leo kaminge i lunga tu la fono mea ngai fain kaya fa kusa kala ke ua ha pe yes tu la fono ai ole ki nga ke len mea le ese treatment ya lale ua kali koe wharongolonga koe mo ka aka kui poko la mera ka mo papa va. Ale whakanga le unga li inguku puwa ale mawhau fia popoko lea. Si fio le ilo se mea. Si fio le ilo se mea. Ia lele, lefo vai aku foi, lefo ko vai aku kilipi.
Ne fua ngofo ma loke mai kere lopo ai pipika le fai mai saka ana mau sama. Ya, la kau ke lo uma sei va ai inguko sau upo sau nguko nge unga ali ele. Ai ka ko kat de lo peke oso mai se la por kalamingi. Yang ka ko lo ai. Ai o la fa'asoa nga ngika o lo Makou nga fa pesole. Ese foi ngai me wale vanga vaku kiripi maka ale fai mai ko aku sa vongo o ingala ka ko kadia. Po ke fo o aku verso fo. Fa pe ko kolo yang maka i lola yenga. Onga kau ike le malu le tunu. Vai aku ale lainga e kasile o mai kamai talsia ia aua. Kalisia ia lava longo e ko akasi. E fayanga me pio. Fayanga me pio. O ngai kalkalonga. Ai ka ko kalsia tula i mai le alo le tunu oe fayen tu sai mala tu la fono. Fai fa maoni. Awangi e se an fai unga mai mala tu la fono wale mai ta watu e fai sing mala male uso tu la fono. Au longo misi ako. Wasala ala inga se uma fai unga longo awama kwale ira fia se me ka kula fongo. Fa koi foi ata totalia. Fai mai se fai aku e asal fai vai asal masalo. Ole osio tau so lava le masalo. Ai tato fa tatali ile aso sfulval. Ia maka ko nge vaiaso malvas fo ka ko vakari ia po fo insi me kupu mai ile fam ile afo fam singonga le kula le alunga ali ile ai lava pale malava le sa tato tapua ia polestu langa yo mai tarsia e tau nu manuel fa moi awa olova ya kuso le fefe ali kusa asko sisile aku le kingo le o skula kia a mea mai le ola se kingo ka so le skula ki ole makua makanga me faingi ka li mongi so skula ki ka malo pe avale la pe se skula ki au ke nei lo po le mea li mongi la fai Ako va ai ku ngem ko mai kau so le pe ya oli mongi le controlling uma mea ia le ia nga o singa o fa ku ai so le ole so le kwale lo fa makala ia ngi ko inga al fai puli ai fino ai o ngeu nga ingo pua ol mele ka fa kai ol lea ka ko fa ali mai o ka ngakangi o limongi le ku mai kua ile i upuleanga ia mangukupua ai whairo ngari ile o mea umale saula pokalame o limongi ko kasila ia kua na wai whama singonga whamaonginga lau ko wa ai kuai skula ki ale makanga asore skula ki whai pule skula ki whai pule ile ngari ingukupua ngofa malalau ka Samoa ya mama ia Olfa kai ka inga le nganga ako fa long ya fa ka ngo mai ia limongi nga opua nga o me vale sa ulingu sa o asiaka ua malaya nga o to tuli lo matua ile ai pipika ia le ngofo ia me mai le la lau mai ai pipika kere lo po ai ala skula ki ai pipika yang no fa lai fia lau lai pipika no po engo fa lau ala skula ki ai pipika erengya upo ai fo upo me mai fele vanvele so me lai pipika so le ala man basangin ngo fakar ngol ai pipika lalu skula ki ai pipika mangiale aso subscribe ka ko channel
Like, share, subscribe kako channel. Ia whamanuia lea tua I fufuanga ma toi nei aso. So te kalo whai skula kia I so te whamanuia lea tua nei aso mono fufuanga. Like, share, subscribe kako channel. Tātou toi wheloa is taimio I luma. Alofa tele atu MUSS Ma Le Fa'asoa ia o tua umalafa. Whāsoi fua.